Ni butambe inabate birero no tubwoto mageniga ndege tatwerera mangana ye amakuto tatebeti asaru etakateba no atubwote loud and clear naro gotebega mbiyore papa antivirus mbiya mono sana Kevin onkebo korosune kagaki kwarenge wancho bekira ngero ya kwasa omoterio ogwaka ogotara kwa onsongo omuzongo na bali muri Facebook gadidika comment cheno ngo gisomanda asobonge bya mono sana abantu baminto buna nabatebya omugeni ogurema ayo mugambe karibu sana kesina y'abantu baganyerete barumatega bya mono sana aya ningu mono minto abantu babere buto kurigereria mono machoge pickings aya ningwe marietago njasa maritango Sylvester ngubo moirege se tombo machoge ibencho mowi bo machoge ya ruguru ya guchimagenchero gurayi chachi ne yermante ina kyo mubungo gakorukwa mubunga nakoruku alfa bona abantu bamanyire bo machoge kiyo yakwana bia mono sano mono minto abantu bakubanyirire sana babere bagombori nkayibono machoge pickings bachete bono ne kyo togete ose na kyo chagete mwa chagete machoge pickings yi machoge nyene pandi bono ya chagete 1980s kurwase monyonjo igomo leti monyonjo no arenga se machoge pickings ego banganyete kurwaro bakachaka machoge nyene bono ya enkora una the rate Charles Omweli no siemo na Pilip na Ubaiwa ana bantu bayangonyera ayebono na kioso oswate mase nje machoge swate 1992 volume 5 tukachaka no Omweli osiemo na Pilip penalty marita nabange bale bono ko baturande bose igo waswerte volume 5 na chagete volume 5 onkotera kyoka erinda abantu bali baturigereti ali bakunyoro kotara kukuri mwa chakerta ko munyoro to ko kwa volume 5 alia kigagerete na soma ngikagerete ntasoma no kuni akeigo erinde tumanye kugendereria kuni omwana bito kaki abana magaso mategerera tubate mubwate amajiko Uwatia majiko ese yaberenko egentegi ansu actually nenda abana bali mwasi gitari motorigeretie bwatia bangana muna yaga ndetagotero na benga na machoge pickings bono ekara mwachaka volume 5 mukagendera naba muri abami kagendera ase patembe omweli agasira omweli yomo ipandilite gasira kirasira ngachaki machoge pickings machoge pickings aseri chikoria music oisako gendera ngwa igore namba ya Musical Society of Kenya wiko change machoge pickings machoge okay igoma igana kiangurukwa maega yange machoge bosa igoma no toika machoge pickings kaka machoge kings nera gendera paka bona iga actually ase sabari ya obuna gwachakire monyoncho ni kwasike tuku kumwatura monyoncha sinaro nenda chitogo cha machoge pickings sekere ya bei tacheti ya riba nganje tukuruke gogi bagachaka machoge ugachakia asebono ebandi na yoro bado muterere ebandi ni nchendo chomotereri njengonyera ande nimbwate supporters njengonyera haboni that's good ase pande yao abantu batete kumanya mono saidi mpaka bone kamna tutire netega chifo limure kamwa bugiri mpaka bone nale ko tiri volume na ikiri volume 46 46 volume kura bwata aitata ne legend 46 volume nali abantu bakubuginye otaba bwana nagira umuziki bobe ande tari nkore ko tina bwangu mwaka nkore ko tirimo bosebe tindiko kwagaga in fact inchenge ndona katebya kwanza na chende kuikikoro volume 5 ali paka 46 watemire sana epandi ya buna mwa chageti korwa volume 5 mbaro maybe buna bondo kwa tayero mweli natonyoletie abo bari no bari paka bona iga abande mbara basiri na abande mbaro bari abakoro mbaro pita na asirite pita nyatundo oli mwara watera ali oli ngo mwamu ali ngo mwamu nero nkombwati na no simonera kamubwati Siemo boyenga wayunga andi bwango iga
nasiri omwana omwe opitira ngotera second voice ole ngotera buya sana lakini abantu basi no bali penati maritano wale ngwato muko maite nchi imbalance tempandia na abantu bonse ngwato bakomuko omuko tekorora injo muka kokora gari ase ko buyale soro kwase second rhythm second rhythm second rhythm okay ige pandi yao ni full kabisa machoge ere full tango bugi 4 na waimbaji ni 4 net drum I have dancers nyimba pandi ere full tindi kwa na parties by the way na kuroche kamera park yari ngarubote pandi yao biya sana ngatwaro botobo nene sana so igasi kishongo korori kinyinge sana kisongo korari mono sana mono Nairobi kusina ake sana kusina akolire ake sana lakini ko Nairobi Winds Park lakini mono chisho chao Nairobi mono ko nyara chigo tokera Nairobi California nchina nyigolete California me ya trend tie kabisa hiyo California nifungwa hiyo arabu ikasafira nande ndubwate yende nyi kero kuna pantu resort enkali sana yo mugusi pantu ninye manyete osnawe na bwi na maruni commandos okay oso musikio kwa nyinga soka chisiko uragenda isiko kora byo musikio tinda enda chisiko na tata kana chisiko lakini rende injanya alikana janya alikana kwa ikwale ko chia na inge kwende manje ngumbu mwana minto aba gusikwa samba kote keto na watu wa minto bale diaspora alimba kote kerete sana naenda aba gusimba kitu kusupport yo muusio mwabo sana so igobono ngagerete mna kwa alikuwa ninga ni ejwe bono nyasaye to kumanyu mwako yo no ra chogende kana moko gende tungiba pia bana sana mwana minto so omusikio yo watebire ni gokunywa kira Nairobi ase buno kira kwatemire kwa musikio yogo inshokieri temete kwa kenene kabisa ukarora esho ye musi yachire nene yani otebase so na kire na kera na chete kuigora kanifo eso yange ntindi sana na lisa ndirwango yana keso gete ye na gete so gete bantu soti yo bakusiba kaimuka pati nilipata pesa musuli kagachire nyumba ige talent kwa kanene ejo agete so igo gakesho ere kabisa pantu resort garia mpaka ukanyora kwa rosi yo muchio gorende so asesho yao mwana minto mnaona kwante biguru 19 garia nimete ebinte bingo chere byachinje mwachagete gwachakirite kenanda gosene chikombagiti inche na chakirite dirichi chisani chikombagiti chiko chikwa yani esani chisi santuri chiko chikwara chisanturi chichale ground ngachira chikomba ngaje chikombagiti bono koruchi kombagiti rero mete bintu bya digital to gacha chisiti ba bikorogire music imekuwa ngumu okaruze chisiti DVD aje bintu bakako beta yo USB bono to koruto aswe YouTube channel yenu na kikorukwa YouTube channel yana bandike machoge P-Kings machoge Chop J bantu bari kasi machoge B-Kings P yo kayeternete Kings gabno YouTube mondara YouTube matarombegete 500 mwana mindo watemire sana so mwancho ndigete kurwali bwegeta sini geito nanda no maganyo mone sana okurukwa iri tari rya okwa ritebo kurukwa ngoro ku Sylvester muirege bono mete tunje na kuna na machoge P-Kings demo sana bantu ba minto bali magana to follow kabisa onye kubwate ri swali ri ago ase nambe yere gora 0792192834 dikere SMS yao onye kubwate ri swali omuborie onye kubwate pongezi na endo onye kubwate mangana mange egodiri no musiki o machoge P-Kings tura tumuka turanywa mancha kego tugoneria kabere nende nagenda gututebye story yaye na kiri musiki oye oyo baba oyo Yesu Kosomio mwana negento kiengencho
Ikoba
Ai egente giansu. But the way you got ko ye volume kya ya tare. Eye volume 37. Volume 37. 37. Korokuna kiri taito ya muntu arata konye. Eke ukio muntu neko. Ingi kya gareta idea na kiya jete ukare tikole teke ko kyo muntu mukanyereta. Eke ukio muntu na jaete ko imagine. Abakonyora kubwate yani party yao kwanyora umuntu akonyura n'ekingurwa nyore lakini yamusinya ekagaranga tabi umuntu eke ukio muntu no kirwani ne yakon nabakore gasi kwanyora umuntu nabwatenda mwamu lakini konyirwani yamusinya otige gasi yaye oche kuriyo umuntu lakini yamusinya ngateke ukio umuntu ne no kwirito Kenya igo muntu tutebone gantake kwego na Sylvester kabisa tinko nyara because yeke ko kiao ni kiao kongu bike bikora manya kimbiro taikimi so abantu bari bagenda kufikio konyora akotema kure keo kyo muntu nege kongu otero kuyaka sana kubwata advice ya nene tikana nasoma chi comment chiri abantu bamintu baturikere korwa nara batebaye papa uyo dikyo bare korwa Nyamatara uyo mzee akosawa kabisa akoteba ule chonjo kabisa. Thanks. Ni Richard akoteba bantu wale Richard Andy kutoka Bumariba akoteba nonde kabisa asoba semyo bwe oyakoro kwa gaki niweke song ya msanii Asita Icon ke muntu ya gaki abana baminto ya basaye chiko chakara saa 7 mpaka saa 7 mpaka saa 10 wana chingera ko bane jia penga chabo machoka big kings chali sio sababu bana sunguse chingero bune chiko pia mwana sana mwana minto okachaka nalimo arete chingero bune yu ekewa kya nimanyeta se kwa chagete nimetera bonje chingero cha ku volume 5 paka 46 lakini chingero nchiro konyora no nyaye ekere kubukora ya nimbu ya chirene chete kabisa ngara kiria ya mu kabisa no boka botu kukwanya konyetera usikwanya konyetegerera ngara mune yeke ukio muntu ni nyanjete sana bono ambara abange batagete kurwani abugi egita lakini kya mabere kosaba motel kya mabere akon ninye anjete sana kubwa njingero Joseph bono kera mwale ngase egekundi kelikeino nyuma tutari kasi gekundia nintakuranye kunia sininiga oranyaka freestyle ngenjogetiga bono bono heke ukio muntu gakinege kongu tema bono gokeria togo Kenyara no tema bono gokeria togo Kenyara togo kanye gente kiasu timetia boton bakoria tikurwaria matina bandoche sega igo no kwabeka bono zimbando jekeni ebakoroje okay bono obo sanyo bobuao watemire kubwaka kabisa timenye tichipandi chinde kurusiko mwenye konyora ni mwake collab na barabwe gose akonyora ni mwachoge picking sini ni mwatemire go struggle basi mwa struggle paka mwikire twanya waka collab na ndendo chine collab e kombera kongu ikiagere gitakia machoge ngubugijita fo Gita 4 Zolo vas ritmu second ritmu na bass abantu bako bitatu no nyaro mokochi atache fingering yori tagite ubusina bakongu sana egita yeko ara atache cousin egita yeko cousin abara buge cousin fingering fingering ne bitachi nge kosa ko bakwa na nduseti bagere na bete ngoba gochi kuna prata chali babo moro mwanda njima timbata bakabagere okay musiki kwanya kwa kabageraro bagere na yakwendo ya nyimbo Nairobi mono gwaka mono Nairobi ande komera abagusi nagusia bano ogusi ngoja bale sana so aso musiki oyo gobuna kwanywa kire nimanyete kwanyote emire sana paka aso kwikiriga ngeto kikeria yako gejeti aso musiki oyo limo maybe kwa chite show guso maybe umuntu getaga akakora kibese guse bantu mbacha nande keonyerita aso bobe yakobere taso musiki oyo limo ganga kigete bobe nanya korana buya kutatiganda atebe gento kenga chitindi simioski virus chatoitire wasani antivirus virus virus ayo mo yani abanta yakidaba okonyoro nabangu bugyo gatera kwanyoro kungusire kuru mutandao okubekire ochaga okoni nyenje tinda okonyo wa spend la lot mane angiri 100 na lakini liwaso kaiga omuntu ochire virus ekibago cyabakorana ki
umuntu ogenda download gotera ku umuntu kuri YouTube ogenda korosia DVD ogenda okonia aye kwa struggle tukonde studio kwa ke video abantu ni montegerete eyune ndamwamu nende obo ibyo bobesana orocho musani obukire ukarasiro struggle tiko kurara urikire gitabo gakya ukire studio akana ikiba kingi bato studio ina ngoja mwaka namna mwaka ni 80 80 video kwa sakirire kwa saki nero ya 70 igoroche elwa musini omuntu aswagire kabisa ayikomanya kurugi siringi yose amusini ico ko download bundles komanya gusareria umuntu chingero kiaye goko bwatwa umanye njena kandi tene ki ebinde bimo kwibira abasani mbobe sana ndabantu barari okonyora bakoni ki DVD bagunchukana balia ande ngomente muna njiji kisani cyane abange bachibegete YouTube amusoro tumisoni Mungu narare ngumbu obegete obosiko sacheke uki umuntu kyakobeka matari umuntu YouTube okay umuntu naro obegete matari ukukwa obegete matari ndamanga nane no mumanyete ni mumanyete ako akitiri ko meso ato meso ni arakiri kwa atemere ko mukani nateme ko mukani asinyire ni ati wasijire ko reke sani igori rero matara kwao nande kare manje ngumbu akia bebi ategete onyo mwana minto okay ochore ngichora na kurono e kamera kumanyeta bano nabanye ne kamera segita lakini ende yuteri nchirengia ekarota getegento kyomundu request yomundu motebi yaya egentekikia nimbeke mwinoga ekara rero turi digital rero YouTube turi abantu ngutaka bari yaya onyeginde to ku request yaya gento ngarageke ndigiro bataro kugura sukie channel yane nando nyomundu gukaniri togenda obeke because amachiko naro mete bantu manye kumanya lichiko ndrase YouTube ndiro ekere ko biro umuntu buna umuntu onde bwensi lichiko ndro bono my brother tatura na studio musikio yo watemere kunywa kabisa challenge kichiro kucha kwa etera bunaye kwanza utotara keresiko bunaye naba ne pandi yawo pandi ana challenge kucha na etera chibiko manyana n'abantu bari baho bakora nabwate supporters lakini rero nkwikorera number 1 iya kabere challenge nkonyora chimbepi nelia okonyora bono torochi kwa rosire pandi kwanyora nda abantu ngurwalisiko ochaka kwa nka abakori bayiga ababugie itairo yo mairo airo yonde bono kwanyora challenge yabu ando muntu ri kuhira na kwa mabe kwa muirani enda musikine bwate ndamwamu lakini teri nena mono inkego ye challenges bono okay tutaragendera sinini tiana so much comment chire Facebook ugali nara goteba ntumbe yabwega kitu 54 yako Julius Anunda na Karolini Burani yo bragoteba arenie nigore nie kabisa Robert Wekeria one of my favorite pandi akoteba ti aye no se balichi abantu bali ba yeshi kibandi ana yatambwete saidi Hi Panto my brother akoteba abu mbia mono sana mono minto hi Panto Mokaya finya hata papa watching live from Moyale with my lovely wife Vinik na watoto wangu akina Sam na Joani. Edwin Abugachi niko ndani pamoja kama kawaida kasi ya kuntu aisembia mono sana. Chofre Momanyi leo ni leo asemaye kesho ni muongo. Nafikiri mpaka mwisho antivirus mpaka mwisho. Even tomoto I like this entertainment. I feel good from moods swing. Aloteva Samuel Nyamari, aspirant MCA Kitutu Central. Samuel Nyamari from Nyamataro. Hey papa tivera zimbia mono sana mono mite aspirant nande kimokuborie bito akisupport abasani. Abasani muna abaiga ekyagera akirwa support yo musani nena bokonyora bwekonyire. Utasupport timusani badwe na bokonyora ari saria. Bono challenges bono tutigana bono chamari twanyorire mari obagenge gotoka muri. Njego kama genge bugo toka iskari kumbe pandi mengo toka buru boge sana wakanya bari buya kana umuntu ukire bono tiga muntu akore ekeukia so bono tiatura gende break ya sini iniga tumanya kure no gochaka igo oyo papa oyo Yesu kwa ngombe Masiki hoteli ya Bantu Majoge
Tukatara Nairobi, kuteko buya mosiki, hoteli ya bantu. Tukanyora basani, abange batoganyete. Tukanyora basani, abange batoganyete. Tukanyora mashabiki, amange atoganyete. Tukanyora mashabiki, amange atoganyete. Florence kuambuka na mwana pandu muleka. Abana ba mwapeli simu kuta mangana ayo. Majoye, tukatara Nairobi, kuteko buya mosiki, hoteli ya bantu. Majoye, tukatara Nairobi, kuteko buya mosiki, hoteli ya bantu. Tukanyora basani, abange batoganyete. Tukanyora basani, abange batoganyete. Tukanyora mashabiki, amange atoganyete. Tukanyora mashabiki, amange atoganyete. Sikitonenga kurukeroka wewe Peligisi mekenya kundi agatoge nyabuya twesitoka goka. Peligisi mekenya kundi agatoge nyabuya twesitoka goka. Tukagamba mangana amange yogosemia. Tukagamba mangana amange yogosemia. Naenda gatwereza ebunera kinete. Naenda gatwereza ebunera kinete. Kaka William Mwatandi bastese kirima yaka. Abi wandu muleka, wibwita mangana iyo. Akaiborwa ositini na nane manga bagetutu mindoto batebi. Akaiborwa ositini na nane manga bagetutu mindoto batebi. Agasome potini ya ndere Galisiaya. Agasome potini ya ndere Galisiaya. Agasoma nyambalia na kisia isukuru. Agasoma nyambalia na kisia isukuru. Chose buongondi nyangechi, ko wali ogembo nuguta mangana yo na yaba misi mogaka. Akagenda university igali Nairobi gosomera siasa. Akagenda university igali Nairobi gosomera siasa. Eragakora gali kwemeremo. Eragakora gali kwemeremo. Gokole gasi obisi yabana. Gokole gasi obisi yabana. Agakole gasi asentisemo ao ao. Akagenda obisi ya malemo. Agakole gasi asentisemo ao ao. Agakole Kiambu tikana Kilifi. Agakole Kiambu tikana Kilifi. Nairobi yansi agakole gasi. Nairobi yansi agakole gasi. Tony Viero Udabari Nyamondo Naisa Tokole mitoka bateba imejambu ya mono amono morugio. Tokole mitoka bateba imejambu ya mono amono morugio. Sitera nyaboke amona bana bawo.
Stella Nyaboke amona bana bao Tigara no molembe na ende tororane Tigara no molembe na ende tororane Kwani mwako yuko kuna Felix Meja Nyangu Uze tu atarete Ekirabu kia pantu kire gali wai tagwara yani Kangundo Road opposite taski jirani Yukuta mangana ayo akerogo chiyoko tengana abana mama choge Yukuta severe Kuna wano nto kueba Omo rulioge Stella Nyaboke Kuna abana baye monsi nto kubeba Kalasoni Mariamu Nyatichi Grace Steve Pantu Abo Igor Kennedy Saluroi Abiri go mwiguta mangana iyo Kukwa mono titu kweba Abana ba muabo Kuna bono Florence Kwamboka Pantu Moreka Hadi Pantu Moteira Alex Yamweya Ometa Nyagosira yaani Steve Watiochanda Anu Nabo iko na eti na Nyakerario Bono muga kalende mbuyamona soko togeni Iya masabiki na babu wanjete kuna Javeth Yokongo Ichati Omenge Tubuato yo mintu kurukunga Kennedy Ochoro Iya masikali na Nomo ndimiwa Musikilele duwale Wewe Nota kotera. Tiki ansu kabisa tiki ansu etoro moganiga omogani omone sana band leader ya Machoge P Kings no alema twatigera gari ase challenges ogocha gwetera usoga ndato gwetera naye omonyene band ya Machoge P Kings inchiri chijiria challenge timbwata chinkungupi no kota timbwati chimasini ndanyoro muntu arache aye uze chimasini ngumukine pandi yane yose plana kuperform gase chimasini mbwate umuntu nyoro muntu akonyoro negito mo ndangonyoro ne speaker nyoro ne konu akonyoro ni bendi ya inukire okay bon igo ana se bone gencho koroko gayo se ni go boni gambwate bo speaker bobere yongwaya ngwaya so ogomo gusio korigeti kurwaria na bago support na nyegita no speaker no mixer bono no mic okuniro kabisa okay arataka gukuria inamba ya yesimino no nyena na se embegora asake kondie namba ne simigeyo ere 07 240 67409 yande nyirole nango naende nirole 07 240 67409 9 yerete 9 amari tali yao narali amari tangu Sylvester Muirege Sylvester Muirege bia mono sana so bona sigwikire bandi yao emiaka 3 gose 5 kurubonega ngayoroche bandi ya Machoge P Kings iratuke uranyore yaerire gose yakinire miaka boniga miaka 3 kurubonega nanga nyora chimasini echo bandi ya nayo twara chinguru chinene bobe ekiagera nero yatigirio kikugia penga kipenga ra bantu bachakire kogenda kisasi kipia Baibira ali yako omusikio lyo chengeta abantu kuruzi gotira obatera muno kogenda obwato basemi yeah nabanagire timu yake 3 jimotu nakanyori mintu munebyo abanko genda omuntu ndi nagenda Chinyangi nakubugeri okay bona abuno onte getontebye asumo no konyore pandi yao ekorereti guchi ngayoko genda litangani oso muntu ataka gukorangerio kurigeti kurwa obwato se mbogeni ose kende gyonsi ngayoko genda litangani mono Enyangi Chinyangi ambatu amatanga kuburudisha osoyo bwato moyeka yeah nanyekerereke abana abayiga osoyo bwate sale mukutano chichiro yiga osene nanye siaseye bono ndereti
Igono already. Ase na mbiri yao na bago gwakero. Ko ngakere se na mbiyu. Ine na mango toka 24 hours. Oh. Yeah. Ah, bia sana. Bono na ndente kitaba ntubara kunia kaigora aka freestyle tutara tikamete ngwaka tole yango tenga tole gotero gotangani mpaka omwisho. Bono ntagitora aka gotere nendo komo kwa macho ke Kings kuri nendo kunetie lakini gwaka in freestyle igana inde. Komo iga. Okubona. Haki omongina koranja yontebie. Homosubati bona buanjete. Homosubati bona buanjete matuka gerire. Abana bane. Kunia kaigo. Ko barenta. Airini ochabeli. I think mwenye manyete sana era common sana. Esani inengia sana. Inyi nyore tekero na kabukire mambi. Ngomnya ko Yesu kuru ya kabekire station igeta kurumaga gabwe. Na ryansi chaya renge. In fact musikio yinu mwatemere kunywa sana sana. Bono buna kwara rwe kisasi kipe gya soire. No musikio yinu bunore no musikio ryo kare. Inki tofauti kiyo konyorero. Tofauti yaroro. Matori okare. Kisasi pipa manderero. Kero manda bwate obuya bwae no ngobe. Kinya batane kisasi pingu bwate obuya so obuya. Onari message yogotoma. Message kigotomera kuchasaba. Eki ukurusi kuchumu. Lakini ko semi. Yake ora nesiko. Ngenkonye ngesemi ori otegerete. Okay, abuna gwate mego tege kisasi kibieke. Ngoro role nkogenda bare na vire yani ebinte bigwa bikwanire gosoko nyara bakwanda isikaki. Bari kwenda isikaki. Tingo nyara ko mbandigireti. Kisasi bya mondo oche. Rata bane message ko tomera abantu. Nere kombat. Okwana. Anson ina binto binde ne binto tokona birenga. Mangana anson ngete gusiki. Ninko bwate kabisa. Mangana sina tokorena. Inyuma tutaharu studio ga ndara kwali baguchi kwani abantu. Nitagete okwani message yemo asa abantu bari kurigete asipandi chonsi pe chagusi abana musiki aba obatigere message keteyemo abana musiki bonse pigusi message ndabatigere neye tuancha ne muna tuancha ine message ndi yakabere mwana musiki onde bonse pi maswa kiombe ke abanyangero masora igomo ekiombe mo bwate kino bwate ke abanyangero ninche ndo mukachi busiyengima ko bati buna sabusinere chairman bono igara kira igaba chibandi cyo kitali ge bandi cyo moso toba erikundi elimu ekero mondata so atie bandi osekero mondare bandi advantage kiri kiye kiombe icho ase kiombe kega mondata so atie bandi ngo ne bwate bintu bere barkisa mpanyo kwanya roba kong toko sinyo kokoko nya kega turi mwana ayibona ngana turi mwana musiki ne challenge mbe sana eyende nimstobe kiombe ekiagara boniga nabakonyoro ntu twarangiri umuchango toikonye okonya abana bono ikonye ekiombe rero kenye ngima ne kiombe kagokonye not individual nimanyete abantu mboro bagokonyire boniga paka gwikire tutabana gi sponsor gusaba abantu gete bagere paka musiki ogikira aso ikire no bakwani korwa taracho kwani family yao ndaracho kwani family tianda kona bana musiki bane mbandigire timba basakungira we bono ese list yana penalty marita David Otara Karuru Kanja Awomboki Nyakundi Omaliva amako bana musiki bane na inji munondocha bono okay family nimbwate mongena nandigirete ko chiari na abana bane igobona no toriga family ne kurigere bakwani ni special way ekyakoro kwa ako gosinta mura na mwana no kabera ko omutangani akorokwa mukeira no mokenchunia bana mbabere kumba mbabere igo family ora binga nigo so bono tutaragenda pi nindagete DJ yane kwa Petronira Mukeira aratuminire gintuga turaka live kabisa musikiga turatenga leo turamanya ki ndocho musikio na bogwa live uzera ki choto so bono DJ yane bono mine bintu kurwabwe erinde turanyegere se chinguru no chibwa tochi moja biri njo twarembe bono tiabeke inta jonjo njenge bangete ngaika Rwe bagito ngaika asina kali myaka Lucy embe tata yake bwana mito ndio jonjo hiki tu nimefanya miaka mingi kwa dada kwa sura ni mtoto lakini kwa music nimekoma umekoma iyo mete kuno kwa ne miaka yao nimekoma na the way koro chekieni okanu omo kesana kali ndio tete vitali cha mama kibono
mwato chanda akomba yemegondo na kibono mwato chanda omorunde kena dinyabukana na baro chamangana ya munezeki elimirera akomba yemegondo na kibono mwato chanda akomba yemegondo na kibono mwato chanda injinia olenga nyangauna asiago baroja manganayo enikie koera wakombo ambakaisiko enikie koera wakombo ambakaisiko Kero monda kure asabora gotutwa Kero monda kure asabora akweniwa Yuri atinyanjongi chikongonde Amona chema ni kinyanya Abanja tabangana ingo Wakongo mugunda soli kama wachiveza chansi Wakongo mugunda soli kama wachiveza chansi Como ametano comenta siro eributana Como ametano comenta siro eributana Inaego konya tira konya maragatato Inaego konya tira konya maragatato Wakolira bantu buna mitumbo bulemo bwao Wakolira bantu buna mitumbo bulemo bwao Zaidi uya no kolikera na mariko Zaidi uya no kolikera na mariko Onyoreto ya bote kenyora waikae gekobolie Onyoreto ya bote kenyora waikae gekobolie Ngumu china chire tiara bana na malembe Ngumu china chire tiara bana na malembe Vivire vya Nyasaye tigae vive vya Nyasaye Vivire vya Nyasaye tigae vive vya Nyasaye Vile vya Kaisari tigae vive vya Kaisari Vile vya Kaisari tigae vive vya Kaisari Basi bwana tiga abantu baito matebyo machiko munale Iya sana maitekera mbwate metano Aya kuna kone lyombo bondo bose kina kone Anena mwana bona mwogo bondo Manya kore buoneka Aya nae mumulo mito mwana
Asisi, Masota, Bernardi, Omolo, Nabai Vana, Obai Guasis, Manu Bocharo. Amana ali batinya batinera. Agora deve que ela gosta de me cabeça mate a jombe. Amana ia mani kanyanya. Raba ni kanyanya. Jo era. Amana ira. Nyamwe menano ko mwana mwiro ko nyawo kwani kurwa Nairobi mo choma kale. Amana yaga kaka mwana ko mweri. Inyumba ya bosa, wamoenda gera, inyumba ya bosa.
mutaka tabwati chibesa wana no mutaka tabwati chibesa tabwati enyomba tabwati ebirogo tabwati enyomba tabwati ebirogo tabwati chiyanga ingi yakobeka tabwati chiyanga ingi yakobeka abazaja mwenzi akito imokeigoro ingoba kalete unanto konyara ingoba kalete unanto konyara wekolele gasi ebono ya nyumba wekolele gasi ebono ya nyumba pigato batebye naboto konyara pigato batebye naboto konyara koyenda roche otenya chinko oyenda roche otenya chinko osibya ebintu wabuze nyomba osibya ebintu wabuze nyomba korosye ndabera osibya chiyanga korosye ndabera osibya chiyanga kolenda abana abotokonyara kolenda abana abotokonyara ingoyobokana unantokonyara ningoyobokana unantokonyara Nacho vitesira bokubira sana naboko kanonye tuwazuje mwinu baka mama jeni utatomoke narosa pia sana na nchire ngenteke kira manyinka wine yani ngenje kwa nkori byuni ya anye teri na tedi je yake buate bureki yake ndatumuka pia mono sana omwancho ndigete kurwali twale kana omugani ito band leader kurumachoge P-Kings ogo Sylvester utararu stage nintagete okwani abantu naende tari gokwani bano bantu bano rute message asa abantu bonsipi chukure chizo chukwa cha 2022 njala nenda tebe charo murai oratokonye sincharo murai oratokonye mochara obonyomba tochore bikora tuanjane tokole chikurabuye togendere uchimoto ne message enda batige ambie mono sana nenche ntararu wa message ngosoma kwa Emma nyanchage nyama warotabagare matunu agaria agokwani muswati omwaboko kumilika no yamogoro kwa diere agotaba niga atotegerete no mugako yokoro kwa Andrew bichage mbia mono sana bantu baminto nenche gentoda batebye na washukuru sana gisatwa chagite saa 11 mpaka SIM ya Margoba so gentoda batebye keep watching Indizi TV gano bwansu bwo mugusibore igano okonyora kere gito mangana maya amone bite binge egento kara kinko gotebitoeba genda gari YouTube channel ya Indizi TV News o subscribe na nene gura bantu bakunya kompone kipo bantu bana setora tore bitere bipindi
ebipindi ngange birogocha mucho morre babu chabeli amona banta bange drama yaito mwenye maito kuru moino garia ndia mono sana na washukuru mambita to chitomera na saa 11 mpaka ensa ya meya maragoba oyo papa oyo Yesu Asante sana bwana engineer. Ibrahim Ogwori Monda.